KS Lian Channel panin ah khat vei hong muak kik leuleu ing ei. Tuni-in ah i gen suk khop ding ahih leh pen a leitung thuthangte sungah khat ahih leh tu laitakin ah a host ni uh mate, Tawng Korea kumpipa in ah martial law hong genkhiatna vai pen hong veng nai lo in ah mipite zong tu dong mah lungphona nei ziahziah lai hi. Hih lungphona sungah a mipite i lungkim loh phadiakna mate, amau i lungphona sung vuah a gen uh thu nih om in ah nungin ah i gen khensa mate, hih a hong ngai denten thei nu cin ah a khatna bang hiam cih leh pen tu laitakin a kumpi a sem ahi Yoon Suk Yeol pen a kumpi sepna panin ah khawl hen ci-in ah mipite in ah a masa in ah ngetna uh mate, a nihna ahih leh pen a khawl nop kei ahih leh pen thusitna neih dingin ah amah le amah kihuankhansak ding pen mipite in ah tua gel bulphuh in ah nasia takin ah lungphona nei ziahziah lai uh maw. Hih tungtawnin ah media te lam panin ah bang gen hiam cihte etsuk khopna le genna nei suk khawm ni maw. Tawng Korea Tamara pa kumpipa uh pen hih mekhiatna pen tuni nei dingin ah a genna nei maw. Tuni in ah kipan ding hi ci hi. Hih mekhiatna sungah nung a gen a sa ahih leh pen hih amau hih lotdaw ci mai ni, Kawlpau in lotdaw sungah amau a tute pen 300 bang om hi in ah, hih 300te lakah a 180 kim bang pen hih tu laitakin a sem kumpite party mate, a tamzaw tham maw, a langval bang suak ve. Tua zah pha uh ahih manin ah hih mekhiatna pen hih ama i langpang mate, a party kidempihte lam panin ah zo ding hiam? Hih zo zenzen hi leh pen hih kumpipa pen bang thu thong kia thei ding hiam mate. Tua hi in ah hih a zawh theih nadingin ah ama i langpang party lam panin ah nasia takin ah hih kumpi in ah kumpipa uh pen thusitna neih theih nadingin ah a me khikhawm ni ci-in ah zolbawlna zong om hi ci maw. Ahi zongin ah hih a kumpi lam party te in ah pen hih kumpipa thusitna neih ding pen lungkim lo zong pawlkhat om mate, a thukim lo zong om. Ahi zongin ah hih vai-ah thukim ding maw, thukim lo ding ci-a a lungbuai in ah om mi pawlkhat zong om hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah hih tu laitakin a sem kumpite party te lam panin ah lelhna khat hong nei hen la, thusitna nei ding cih a vote khiate in ah hong zo zaw mawk leh hih kumpipa pen thong kia thei ding hiam cih a media te lam pan a gennate zong a gen suk ni lam, amau bangci gen hiam cih leh hih Tawng Korea kumpipa in ah hih martial law hong pulak khiat tak ciangin ah pen amau gam sung teng bek mate, amau gam sung teng bek patau bangci dia lamdang sap bek mah lo in ama i mahameihpih, ama i gam kipawlpih ci dia tuate na leng mate, US, UK, hih NATO gam ci mai ni, tuate na leng pen a comment pia in ah hih South Korea kumpipa i thugennate pen a hui phan ci ni mate, hih pen democracy a dingin a kilawm lo hi. Tawng Korea te a nung a gensa mah bangin ah maizumsak bek tham lo, amah mah na leng zong pen a vang kiam mahmah hi ci maw. Hih bangin ah hih lup hun ci dia hih tak ta den ah hih bangin ah martial law hong gen khak tak ciangin mipite pen a heh mahmah bek tham lo, parliament innpi mai-ah na lungphona nei pah maw. Tua bek hi lo in ah hih parliament sungah zong nasia takin ah hih martial law hangin ah a vote teng ci dia hih i kumpipa i thugennate pen i thukim mah ding i hiam, i thukim mah ding i hiam ci-in ah voting khiatna nei in ah hih nai 6 huam sungin ah voting me khiatna nei pah in ah hih a kumpipa i thugennate pen hemkhia, kipsakna mate, hemkhia in ah a thukim lohnate kipsakna nei uh hi ci-in ah a media te tung pan a kitheikhia maw. Tua hi in ah hih kumpipa pen hih bangin ah hih Tawng Korea te a dingin ah hoih lo khat hong suak ahi ve. Hih amau kum 50 kim bang democracy ahi sa mate, 1980 kim in amau tua kim pawl phan na in ah a suakta uh ci ni maw. Tua hi in ah tuni dong pen nuam takin a om leh a khangto mahmah, mi en, mi painopna mahmah gam khat hi mah leh hih bangin ah thu le la hong om tak ciangin ah mipi bek tham lo, leitung bup in zong lamdang a sak mahmah gam khat hong suak to maw. a kakawei wanji pa uh pen a kumpipa uh i martial law a pulakna hangin ah a lungkham ci ding maw, bang hang kithei lo in ah a nasepna panin ah khawl hi ci maw, khawlna lai tawh saithui in ah a nasepna pan ah khawlsan vingveng hi ci hi. Hi a khawlna hangin ah zong lamdang kisa mahmah mate. Amah zong pa hiam cih na phuai mate hi vai ah, ai kei le kei tawh kisai keng hi. Hi vai ah pen kei pa nuam keng a ci nuam hi zaw hiam, hi kumpipa i gelnate pen bangci bang hiam cih kitu dong pen a kigenkhiatna om lian nai kei in maw. A hangpi pen in ah a tua nung lama nunga i gensa mate. Hi ama i party kigalpih ci ni, langkhat party te in ah a ginat lohnate a pholak in ah thusitna nei zah dong ding bek tham lo hi kumpi pan khawl hen cihna dong tungto pian ta hi man ah hi martial law galkap ukna dingin ah a pulak hi cih a tampi tak i thei hi in ah, hi hang hi mah ding hiam cih zong a lunglut huai khat hong suak maw hi martial law a pulak gimgam khiatna vai pen. Hi mipite sandah piahna om zihziah in ah hi a kumpi lam pan mate, kumpi deih lohte zong zong sandah piahna nei zihziah hi mah leh hi a kumpi deihte lam panin ah zong sandah piahna om zihziah hi ci maw, lang nih tuakin sandah piah suak ve. Hi sandah piah nih amau point nihte sung panin ah hi a hi bangin ah tu laitakin ah nasia takin ah om laitak uh hi in ah, Sani ni nitak lam amau nai hi in cin maw, a Korea nai in ah nai 7 PM in ah hi a kumpipa uh thusitna nei ding maw, neisak lo ding maw cih a voting khiatna nei ding uh hi ta maw. Hi voting a khiatna ding a pen a hi kumpipa i party le te lam pan mate hi permanent a pen tutna pen 190 hi ci maw, dena gen 180 hi kei zaw in ah 190 hi in ah, a langkhat ama i gal party ci mai ziau ni, tuate i tutna pen 192 tutna om hi in ah, hi tu laitakin ah dena i gen kumpipa i vote thusitna nei ding maw nei lo ding cih thukhensatna a Sani ni nitak nai 7 hun in ah a neihna ding vuah a vote pen 200 val mate, 200 val a ngah zawh le bek, a tawm pen 200 suak in cin, tua cia a ngah zawh le bek a hi kumpipa thusitna neih ding pen awng mian mate, thusitna nei ding, nei thei pan ding uh ci maw. Tua hi in ah hi nungin a hi martial law tawh kisai a thukimna, thukim lohna cih na voting a khiatna va pen hi a kumpipa uh i party te lam pan a mi 18 in ah hi martial law pen ka deih kei uh hi cih te lamah vote khia uh hi ci maw. Tua hi in ah hi tak a i et ding khat pen a tu laitakin ah ama i party te na lengin zong pen 18 mi sawm le voting a tutna a tu mi 18 suak ve maw. Tuate in ah ama i party sunga a kumpipa uh na leng uh i thugennate pen deih lo mate, bang hangin a deih lo ci a tom in ah a hi democracy gam hi napi galkap ukna suak ding cih pen a deih huai lo mah hi. A thumante suak ve maw, a thuman taka nasemte in ah a deih lo mah, a bang kumpi bang kumpi ahi zongin ah democracy mah hi ding a cite mah hi zong mi a vote a khia mah hong suak in ah, tu in ah hi kumpipa sitna nei ding, sitna neih nading, vote khiat nading a zong hi mi 18te in ah pel lo in ah khia lai kha thei ding mate. Ahi zong hi amau 192 tutna nei khin ahih manin ah mi giat, vote giat suak ve, tua bekbek kisam lai hi in ah, hi 18te in ah vekin ah a pia zo, a pia kei uh zong pen mi giat bekbek in pen pia lai ding cih pen upmawh huai zaw tham maw. Ahi zongin ah hi me hong khiat khit tak uh ciang bel kithei pan in cin ah, lunglut huai lai mahmah laitak hong suak maw. Hi kumpipa uh thusitna nei i ding cih vote tawng zawh zenzen uh le pen thongkiatna ciangsen a tun kei le zong pen hi kumpi pen sem kha nawn lo ding cih pen tichia sa mahmah ing. Tua hi in ah a zawh kei zenzen vua le bel bang thu le la hong paito lai ding hiam cih zong hong lunglut huai to semsem in cin. Hih kumpipa thusitna neih ding a pen ama i party te na bang gen hiam cih leh, hih kumpipa i thusitna neih ding pen ka hih theih zah un ah ka dal ka kem ding uh mate, thusit loh theih nadingin ah tomin ah ka hanciam ding uh hi, ci-in ah a genna nei. Ahi zongin ahi media lam panin amau a upmawhna uh pen nungin zong a martial law thukim lohna vai ah pen mi 18 takin ah hi a gam a galsuak le maw party te lamah me khia phei ahih manin hih vai ah pen denai gensa mi giat bek kisam lai ahih manin ah hih kumpipa pen thusitna nei ding cih pen 80% bang bel ticiam mahmah ta hi ci maw. A lunglut huai mahmah khat ci dih a hih a tulaitak a kumpi sem lamte party te sung panin ah MP uh mi nga mate, mi ngate in pen a koih lam pia ding cih a ngaihsut laitak uh hi ci hi. Tua ahih manin ah a hih takah hih kumpipa thusitna neih nading ah pen hih mi ngate in zong tampi tak thu hong sai mahmah ding hi maw. Ei upmawh in gen hi leng pen hih mi ngate in pen hih amau hih kumpipa pen me pia dingin ah um keng mate, a lungka lai kithei nai lo, bang lam pia ding cih thei nai lo cih pen a khat lamah pia ding cih pen ticia sa zaw ing maw. Amau i gen dan bang leh tua ahih manin ah hih kumpipa thusitna neih nadingin ah denai gen 80% bang bel ticiam mahmah ta. Hih mi ngate in pen vote pia hi leh a denai gen mate za le amau tutna a ngah khitsa uh 192 lem nga gawm leng pen 197 bang hi to ta, thum bekbek kisam lai mate. Tua ahih manin amau lam pan zong nasa takin ah hih kumpipa thusitna neih nadingin a hanciam mahmah ding uh ahih manin a ngah zo kha mai thei mate, amau i tel theih leh a me suai suak ve maw. Hih kumpi kitelna hih pah zenzen lo hang, kumpi kitelna zah dong dingin ah thupi veve khat bang suak maw. Hih a kumpipa pen a kumpi nasepna pan khawl leh tua a gal tu laitak a semte gal na mate amau a PPP ci-in ah tuate party ten pen kumpi ngah ding cih hong hi to pah ding ahih manin ah a me suaina mah hong suak ahih manin amau lam pan zong hih kumpipa uh thusitna neih theih nadingin nasa takin ah hanciamna hong nei ding uh ahih manin hih South Korea kumpipa pen a kumpi tokhom pan tuak kha thei ding hi ci-in ah tampi takin ah upmawhna nei maw. Hih vote kikhiatna, me kikhiatna ah pen a za a lang bang ci ne, me a lang val suak ve maw, seh thum suak seh nih, a vote 300 kipiakna lak ding lakah pen vote 200 hih kumpipa thusitna nei ding thukim vote 200 a phak zenzen a le pen a cin lian a le hih kumpipa i power, ama i zaneihna pen a beimang le a ketang suak ahih manin a kumpi thak kiteel ding bang hong hi to ta ding, hong hi ziau ding mate. A kum a gen nopna pen vote 200 a thusitna nei ding hi cih thukimna a kineih zen a ngah vua le a kumpipa uh pen a khawl ding hong suak ta maw. Kumpi thak kiteel to ding hong suak ei ve hih South Korea a zong pen. Hih kumpi panin ah kikhawlsak in ah ama i za bei zenzen hangin a thusitna pen a man ziau hi dek lo lai mate. A thusitna a kumpi za la khawl, kumpi za pan la a za kia, tua bek tham lo thusitna zong nei beh ding, nei beh lai ding ahih manin ah ama i lampite pen bing mahmah ding hi mate. Nungin a gensa hi le pen amah pen khial kisa hen la, hih ama i kumpi sepna panin ah khawl ziau hen la, hi le i thusitna zong ama i mang suak ding i ci hi na, amah pen na khawl ziau lo mate. Hih vote tungtawn panin ah ama i thu le la kikhen ding suak ahih manin lel ding cih pen 80% bang i chia zaw ta ahih manin ah a kumpipa uh pen kumpi za panin ah khawl in thusitna zong nei beh lai kha thei dingin ah a kigen ta maw. Kumpipa uh pen ama i denai gen thusitna neih dingin ah tamzaw thukimna a ngah zenzen le pen hih tulai ketakin ah South Korea a Prime Minister pa pen Vice President dingin ah kahto ziau ding hi ci maw. Tua pen amau i thukhun sungah a om hi in cin ah kumpipa uh pen ama i za panin ah a khawl hen la mate. Denai gen a thusitna nei ding a tamzaw thukimna om zenzen la le pen hih ama i panmun panin ah khawl kihemkhia ding a, tua panin ah hih Prime Minister pa pen ama i kumpi Vice President a kahto ding maw. Tua ciangin ah hih martial law tho tawh kisai pen review ci dih a, amah etkikna nei dingin ah tua panin ah hih Parliament te in ah hih a thukimna uh mate, kumpipa pen thusitna nei ding cih a thukimnate uh tenpiah to dingin ah tua pan ah amau a thukimna nei ding mate, kipsakna nei ding in ah, tua ciangin ah hih thusitna nei ding cih pen a tipiuh hong hi thei ding hi pan hi ci maw. Tua pen amau i South Korea te i upadi mate a paizia uh ci maw. Hih teng hong man khit toh uh tak ciangin ah ni 60 sungin ah amau i kumpi thak ding pen teelna pen nasa takin ah kipan kik ding uh hi ci maw. Amau i upadi sungah a neih dan uh thu le la pen tua dan ci. Tua ahih manin ah hih a kumpipa uh pen kiat ding cih pen a tichia mahmah ci-in bel i gensa ahi. Hih bangin ah martial law hong hih khiatna hangin ah ama i party te na lengin zong deih nawn loh banah, leitung bup a dingin ah a thu hoih lo ci ding hi a, democracy gam khat a dingin ah a deihhuai het lo thu khat ahih manin ah hih kumpipa pen a kiat ding pen mipi in zong deih mahmah ding uh ahih manin ah a kumpi thak pen teel ding cih pen tichia zaw mahmah hi maw. Tua ahih manin ah i muhna tek om le zong comment ah gelh ni la, tuni Tawng Korea kumpipa pen thongkia thei ding hiam, thusitna thuak ding mate cih pen a tichia nasa zaw uh hiam cih le media tuamtuam te na amau i genna mate thusitna nei ding cih pen 80% bang tichia zaw hi cih genna uh om maw. Tua ahih manin ah Sani ni nitak nai 7 in ah vote khia ding uh a, tua panin ah vote 200 a tawm pen a ngah a le pen hih a kumpipa uh a panmun pan khawl ding a thusitna zong nei beh lai ding uh hi ci maw. Tuni a gen ding tua zah hi in cin ah mailam ah zong gen to khawm, ngai to, thuthang tuamtuamte i theih sunsunte kikom to khawm zel ni la, hong etsak tangtangte tungah zong lungdam mahmah hi leh.